بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. ثم أما بعد، فإن من تمام نعمة الله على العباد أن أكمل لهم هذا الدين. قال تعالى: اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشوني اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O da sonin kara kuɲi. Xa ximpayi ke nalli katta Haya Abdullahi Traoré testa inke geni. O da sonin kara su kuɲi. Na kofonin kuɲi, o do xanne ŋara katta sonin karaya. O ya Allah ɲagana digamu kunda jofe sere su, an ni terinka ta haqqile. An ni terinka te sondon cire nsiraxuye kamma, a do ŋanniya siraxuye kamma, a do bana lemmaxuye murunden kamma. An na doroxoto, an na ku jikkuni ɲa dudanga alhala sada mboliri terinkanden noxo. Soninkara, soninkara. O ri katta xaya, Allahu subhanahu wa ta'ala tiganden palle, a do annabi ɲimme maxa sallen palle. O na ri o no xannu ŋara katta soninkaraya, soninkara ga tere moxo be ya gelli yimmutonun kuttu me na xanga na ko xadi o nta tampini, o nta mungunu, o nta faritini, o nta bittene, o nta ɲoxotene. O na ko nanti soninkara ga tere moxo be gelli yimmoto kuttu me na xani tere moxo sere fati. Sere lanti yimmuto ŋalla bonen noxo, tere moxo buren noxo, an ga kuruna kamma. An ken xana tuwana ɲa, anta alimu rabbani. An ken xana Allah subhanahu wa ta'ala xarangana ɲa, malla tuwana ɲa na. لا يجوز أن تسكت على الأمة وهم على ما يفعلون لا ينفعهم في الدنيا ولا في الآخرة. Alla nta rini serenga kurunu yimmo ton kamma i ga fo debarini. Kebe a ɲimme yi tu fo bure ɲani. Tuwana ɲana an xawo ko fo ke noxo. An ga yimmo to ke noxo. Man xana ɲa digamana ya. Sorongan xanne mukku, sorongan cefe mukku. Digamu beni, an gi kongo soro laga serenti nanti yebo, o do mukku digamu mukku. Soninkara o ya mulla tere moxo be ga soninkara maxa i na sansi. Diga moxo be ga soninkara maxa i na sansi. Goliɲa moxo be ga soninkara maxa i na sansi. Soninkara xana ndoroxoti i na ɲa ti Allah, i na Allah terinka. I na ɲa ti Allah, i na annabi terinka. I na ɲa ti Allah, i na silamaxu terinka. I na ɲa ti Allah, i na silaminin terinka. I na ɲa ti Allah, i na tuwana surun terinka. Tuwano beni ga tongon kongi dangi i ni terinka. I maxa xenpe terinkande mande. I nan sukke do ɲamarin tampini be gedi ko. Simme moxo fana be gi maxa i ndoroxoto, i na wara. Kende manne, soninkara, an ga to golle ke fa yeriya. A gebe soninkara, i ni tuwaxu ŋuttu bakka folla kuɲogoya. I ni i terinkandun gabondini bakka folla kuɲogoni a digamu maxa. Bawoni i ni dina ŋuttu bakka jammuni ɲogoni a maxa. Kiyana soninkara xibare. Gelli yere desa, erero xor, xor, xore ɲa fay kagaro soninkara noxo. Soninken xantu dungene sere gi ererin kono. Mais ken ereri ɲa tuwana sugana Allah kanana ɲangana ereri ngaranno kono wa. Nanti daga moxo sere fetu kundu, fo sere fetu kundu. Gelli yere ereri lo desa. Digame nga bogu sere laqin moxo moxo su soninkon fo gebe tere killen ne kiya. A ga ma bogu i kullada modini ko ya raqe. Ku be ni di ga di ladan citi me naxa, a ga ma bogu ku ɲa raxen su an digame ken taragan digame. I wutini unhu kundun ta i wuteren kana. Gelli yere grosse erreur ɲani ke a ga ro Soninkara noxo. A ro Soninkara noxo ŋa, soro be ni gan xawa ke erreur ŋalla, ken Soninkara yimme tuwano ɲayi. Tuwano ma wori, gelli gari wori kura kamma. Gella gana ɲi ge ma wori. Walanta fo kono ken. Xa a gari ɲi gari wori yegi kura kamma fo sere feti. An gana fo bure ngara ga yimmu ton noxo sefete yi. Hara gana ɲan ken doroye nga noxo ɲayi. Xo doroye beya, i gari ɲa i danga. Ken peti daga moxo ŋa. Ken peti ɲam moxo ŋa. Monan doro xota fini ku, oni raga ragandi moxo sere, o nan daga di batte ŋa moxo be tuwano ngedi koya. O na ɲa soro tonŋo ngo bo raqi soga ragana. Tonŋo nga kara soga tali labatte. Xa Soninkara tere killen feti kenŋa de. Xa o xanu ko ŋi danga nanti tere kille ke be ga kamma i na chansiya. Tere kille sire feti. Fo siren ken nogori ke be ko i nan sukero tonŋo batte. Sahih. Soninkara ken terin kan di mbolaxu. A ya ɲa sababa ga da Soninkara yanqandi ke xare noxo. Wallahi. A ga da Soninkara yanqandi ke xare noxo. O dalloro ko to Soninkara dalla kare. A dalla kare. Toujours o kongo. Parce que xawu ɲogoni bakananti. Soninkara ma kare o da Allah mogo manke mogo. O xana to da Allah mogo manke mogo. An xa ga fine kare tana be dukuto Soninkara ya. Ken kare gan xor ke kare. O xa da Allah mogo ntanke mogo. Sahih. Idan, Soninkara i sondo mu ɲamboro yo. Soninkara sere maɲanto. I sondo mu ɲambono, i do Soninkara su sanki. Gelli solution nge be ngoma xodo ko nante Soninkara danga i ni hakile toxey. O mongo do date ngi fina lenkini 6 octobre gele 2021. Sahih. Kembre keta. Soninkara, o ga mullana digame be bangandi danga. Ke xare do ke fitina, soro ɲogoni gedi ɲa fitina, na ɲa seytane, na ɲa gajanŋe. O na ti danga, i ni kilu laga fitina fe, tonŋo ɲalli. I ni kilu laga axini. Ke an korono Soninkara hakkilo mban. Axi tonŋon xace yande. A ga xoto xoto ma tuwana ngiri tonŋon kongi danga. Ke su giri do Soninkara komaxo ke a batte. Ke digame wono kono a xadi Soninkara ke komaxo tonŋo ya fe. Tonŋo fe de. Gare sunte ɲega xen kamma gan xore. O dama kongo tuwano be ni gedi na xanun siti nante ɲan tonŋo. A ɲa mendu, i sumu kur lenki. I su kur kunna xa jambana ya. Wallahi na Qur'an talla na xa jambana. Ndema kongo nanti yole, i yole i tuwa xon noxo ŋa. Xa harsa Soninkon koro fo famu golle noxo. Ma xana ɲa soro ya tuwano ku digamu yi kongo xana i fayta ha haqilu ŋa xani terenka ta ha haqilu ŋa xani golɲa lemma ko ta ha haqilu ŋa na aseyen kempa. Kudo xana kati fotu. Ke ɲa ɲa sababu Soninkara i konto na killen ŋori killen fosire. Mi ga ko fon famunu famundi kitti bure, ko fo be gari gati gambana ko. Mi ga xosini famunu famundi kitti bure. Ko fo ɲalli gati xorna ɲa bane. Axini, sere fono suga xawurnu kat ko fo ke. Na ko fo ke a tongun taxun da garan taxun korosi kenne tuwano ɲayi. Dinan tuwano. Kun finan xawurnu kat ko fo ke. Sagi gena tunantu ko fo ke. Digamu beni gira kunga i do Allah kitabe ngamu. I do faren cunna ngamu. I do waqi a ke xa moxo ngamu, a ya geni bire ke moxo nga i do ken xa gamu. Ken bire a dagi danga, i na bogo baranga, i na kofo ke tongondi. Kofo ke muradu fini nga hari kofo ke yimme go konti no kuni beni na talli dema nan talla timmandi nan talla kofo ke sirondi. Ni xabilan famundi. Nanti ay soro beni geti mule na ke famu famundi kiti birenga. O ma wori kumaxa. I do digan bure meri bani. O ma lebo ngori maxa fillo. O ma guma wori maxa sikko. O ma fofo wori maxa i do kebe gari ta digan bani kani gadi ko nanto xoroɲo ko haqqunga. Korosindi fana be gan xawɲan yere. O ni korosina est-ce que haqqu ko o nta ɲa kafina ba mo o ɲeka. Korosindi fana nan xawa wuteriya. Korosindi fana nan xawa wuteriya. Xa soninko, seytane di kita buru. Seytane di kita buru. I di soninkan tuwana buru ɲa wara kani. Gelli ɲaxamalan kara, nan daga taxu modinin kara, a do marandindana xason kara. Fo maɲanto ku, xawyu ku, ku beni gantu wuro do kiye bakame. Ku ɲan xosa attaque mande bari, i ma tonŋo do gare korosi. I do Soninkara jamba i do ro fi noxo. Ma golle nga xorono na li kiɲe Soninkara maxa ke alhala. Soninkara i sage sere karini ya. La hawla wala quwwata illa billah. Soninko ɲan sage sere karini. Gelle xabilo me na xanga lenki. Soninko, saro kingarni soninko mbane yani me langana. Almamin na sige xutuban kamma, awa langande ɲana. Yimmuto tana, yimmuto ke ba yimme ke bege, soninke na soninke langa. Almamin inde kende bari, almamin maɲanto, fo buru. Ide langandunde bari, ide kortunde bari, ide me keyindunde bari. I da me haqqu mborondi, na me bagandi debun noxo, na me xata, na me siti, xo xawi ɲogo gadi ken xade bari. Tuba mbelini, na me siti, i ri de me katu, i de me kari. Konde debari, soninko. Soninko ɲande debari de, ke feti gare. Soninko legari na ɲa bandini, gella xabila kutu me naxa. Soninko legari na ɲa keyindindano, gella xabila kutu me naxa. Soninko legari na ɲa ken foni, gella xabila kutu me naxa. Soninkara. Xa dagana minne. Wallahi, ya dan taxu ɲani a ga jofe Soninkara yi lenki. Fi ke dangi golle nga dangi xempa nga buru. Do manne batte serenge ti ke fete key. Ngedi si mannan xawtana nga fete keya. Amma ɲanta ko sugo se lato. Onte ɲokon haqqun lenki, onte ɲokon xumbene. Sasa simme moxo be ga maxa lato bakki nga nan golle nde bar tankara, nkani golle nde bar tinkara. Ke wo se bonon taxoye. Xa wallahi, wallahi ngedi kebe ko manga ɲa kenya. Kenge fi anna debe ngara. Wala xella ga tora su kiɲana na kiɲanga. Soninkara, Soninkara. Ke xoto burunga. Soninkara le gari na ɲa gelle bandininga. I le gari na ɲa toɲa ɲimmunga. Axa i ga alhala be lenki. Allahu subhanahu wa ta'ala, a do Soninkara ke tere moxo yimme ya xoni. Parce que i le gari na ɲa manne tora ɲimmu, i faga toɲo ngunde mbana kamma sasa. Seren na seren katu di xalle. An na siti di xalle. Mangar kar di xalle mbatte. Wallahi Allah nta mulla. Allah yimmandi ken ko Qur'ani taga bane fe fillo fe nanti manne. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Wallahi Allah nta yaranto mulla. Yaranta xumo dangi key. Daga xen serenga mi kanga ma dingiranga. An ken na gollu buri ɲaŋey. Tanɲan fuŋey sembe. Do manni batte an xatto ŋo sunta maxa gari ŋana maxa. A gellanke nga duna andu tunante Allah nta mulla de. Wallahi Allah nta mulla. Keni gelli yaranta ko fe xempaya. Soninko ncar burunga de barni. Soro be ni ganta wuro do kiye bakkane. Kuɲa golle fayke. A wallahi. Yaranta ko ɲani. A do toɲo ŋundi. Allah do ko dingira saxati. Wallahu la yuhibbu zalimin. Shuf. Allah nta toɲo ŋundano mulla. Kube ni ga torandini. Axi tora dangini ke ba Soninkara gana ko lenki ba. Tora suntu dangini. Wala ga digamo be ko Soninkara da. I ni haqqilu laga. I ni kilu laga. Indro xoto i na soron taringa. Tampiye be ga Soninkara lenkanti yimmoto sukan. Haragana xempe soro be ni xaga sare debe banen noxo. Xanan xoro debe banen noxo. Kiɲa lillenki do fi yogo batte, an na sere maxa loxe, mpete sere maxa loxe, ma golle nga kiɲa degré be lenki, butten na la noxo, sere na kara. Duwangen taxanonga. Sere na kara. Me furu buliyen toxononga. Xo Soninkara sere buru kube o gadi ko gadi Soninkara su jamba. Soninkara ke ngadi golle be de bara. Ame miɲa Soninkara yime tarixu muma. Ame miɲa xabila tana soko wa xabile ni kube ni to. Har xabile ni filli gena gaja. Inti ke moxo de barni. Xo fullu do Soninko gena gaja, ma Soninko do Suraxu gena gaja, ma i do xabila tana gena gaja. Ke golle be Soninkara yime duru nga de barni. Kunte de barni me. Xa Soninkara yara de. Wallahi Allah nti yarante mulla. Worum tongon kono gare ɲa kono. O gama tongon kono gare ɲa kono. O nati dangi ɲille do falle batte. Digamu ɲogoni xa kiɲo nanti, soro ɲogoni ga du demana ti xarangana burunga du demana ti digamu nga nanti soro be ni gena gamu fare nga di senga. Nanti silamini mpilli gena gamu ti i filli kafini nga kebe ge kara a do karindana nga i sutele jahannaba. I ga ke ngala halal lono. Soninkara ke ala hala kamma. Bonontaxu su xempa. Tubanbilaxu su xempa. Fasande su xempa. Kenuye su xempa. Sahih. Fare alayhi salatu wassalam ke hadisi. Idha iltaqa al-muslimani bi sayfayhima. فالقاتل والمقتول في النار. Sahih. Xa gajan mana ɲa do manni batte. Est-ce que di layidu ɲa kini me ba? Ke ŋa la halando ke a la hala xa katu me wutu kammo. Est-ce que o ku be ni ga kerindindini sasa? I ga ku be ni kerni, i di layidu a kini me ba? Layidu nti naxa. I ya fa i kamma, i gi kerni, i gi katta. Axini, ku xarono fo laxe ŋa kam moxo yi. Ha? An ga fasandi moxo wo moxo su, tonŋo ɲa ko, an ga kanu moxo wo moxo su, tonŋo ɲa ko an sarana. Kota yugo yugo ɲogori katte fare ŋa sallallahu alaihi wasallam. A da faren tiri na ti faren da ŋa. N xibari gelli sere ga na ra ga mulla ni nabure laga. Na manne ɲaana. Sere ga na ri katti ŋa ɲimme naburu xulle. Xo ɲiɲe, nka, ndingira, ke ŋa ɲa fofo n xalle ɲaani ke. A ti i wura ga na bakki ŋa, ragandi moxo be a ga nta fatandi, parce que n xalle ɲaani. An ga na hara ragana, ragandi moxo wa ni ɲimme ga kinna ŋa wala xa moxo yogo. Na ro xa ŋa. Xa n xalle ɲaani ke ya. Farenti mani. A ti فلا تعطه. Maxa n xallen kini. فلا تعطه. Maxa kini. Maxa n xallen kini. Yo, farende ke ɲa ko alayhi salam. فلا تعطه مالك. An nabure ke maxa kini. A da faren tiri na ti, أرأيت إن قاتلني. Gella geni n gaja ke kamma nan ti wi n xalle lagana sembe ŋa. Faren man ko. قال قاتله. Faren ta gaja. Maxa baga kani. An na siga kani. Gajan moxo be Alla ga gajan na gaja. Yugonto faren da ŋa أرأيت n xibari. إن قاتلني gajangen noxo a ke ɲa ga na xo sinkari ba. Ken xa kiten kam moxo. قال فأنت شهيد. Faren ti seydun fure ɲaana ŋa. شوف. فأنت شهيد. Seydun fure ɲaana ŋa a kini. Seydun furen xatali min aljanna ni. Yugo mo fete ke ŋa, قال yugonto faren da ŋa أرأيت n xibari xadi. إن قاتلته gellin xa ga na kere xadi. A yalli xenengi din xallen batten. A tintin ŋalla. A xoto tinŋa xeninŋa. Fanqen noxo ŋa ma gajangen noxo ɲa ɲi la karni. قال هو في النار. Faren ta ken tele jahannaba tusuru. Parce que a yan bogu. A yan toɲongundi. Soninkara xorna tonŋon ko mera wona katta fetene bakame. Xorna tonŋon xullen ko mera na katta fetene bakame. Ha? Ke hadise kundari Sahih Muslim no ko ɲayi. Gelli yere Arabun ti sere su ga du. Alla wa ndu nafana te faren ke hadise. Silaminin ti be su ga du faren ke hadise Alla wa ndu dafana. Ke ɲa ti الدفاع عن المال والنفس أمر لازم وثابت. Sere na ɲa keta. An na, an naburen dafa. A da ɲonki. Ɲamare ɲani kalle jimin tegeni. A sebetinte ɲani gelli Allah subhanahu wa ta'ala dinan naxa. A do man naxa de, ودفع المعتدي على شيء من ضروريات الدين. شوف، من ضروريات الدين. Sere na sere laga na a yontum, yadan tengeni. An na a tora ke yonto bakkandu kamma. Kenne gelli dina ŋajibin tampini ɲayi. I wotini xaran nangara amrun wajib, wajibi ɲani. Manna kende bari Alla ga danga. Wajibi ɲani kenŋa a xa nan maxa kenŋa ra sere maxa. Xa biranbe fini nganta telle daga moxo be. A gampatanta. Toɲongundello. Yadanta xullo. Sahiya. Soro ɲogoni kundigamun xa jofoy. Nanti soronŋo kongo nanti gajanŋen ŋuccen dalla xoronta wona hakkilun para xumey. Ta danginte ke o kuymel ko digamun noxo. O ti taxingan xaw ɲana moxo be, o do ko digamun noxo. La Alla yogoni kite nanti kundigamu, o ma xayu kono. O faga yilen do kundigan bano. Yana fa ina kilu kitina soro ku terenga ti hakkile. Taxe, soninkara kiɲere be lenki xo o nan taxu, o nan digamu. Axi, kinni yaw gam maxa dem taxunu, jambe ngemro gollen noxo. Xo dem taxunu ta fana filla sika, asu jambe. Asu legaru ɲamanne, jambe, goton taxuye, nambara. Parce que soninkara, i haqqilen fini moxo fana kiya bani ya kamma. Ando sere sugu masala, xaga dari ɲo su debari, xaga dari taxe su debari. I haqqilen fini sage moxo fana ke bana ya kamma. Manandanga, degere xe suntaxadu, ganta moxo fana ke a falle. Mi kilu kuna ngiri kenya kamma, kembero na katame famuno fonne. Mi kilu kina ngiri kenya kamma, ina famu. Kembero na katame famuno. Xa, i haqqilin su noxoron sage moxo ɲa. O ga ti kebe ko fana woto la me ɲini. Kuro la ga feteni baka me moxo be. Ke digame kundu. Sere be gana bononda kama ɲanti fini seta. O ni me ɲini ya gouvernement na dangollo naxa. Parce que o kor ke fini. O yimme duru ngo tongo yantono. Silama kuntono. Fasande ɲanano, kara wutte ɲanno. Soro be na an sexiro ngi kamma, an jikke ngi kamma nanti kullay tongon kono i kanna Allah. Kun fin finane Allah kutana. Kun finane gallen bo kono. Birambe sexiro ke bono keta. O su su ga merene kebe, o na wurgi katu dono nga yagene gouvernement. Keɲan dangoro na xanga, o sula brende be keno, o ntorante jofana nga, ntorante jofini nga. Sartini be o gi yutu. Sartini ku be suga do an kilama gunda ngora gunda ɲa sababu kun sartini oni tanga me naxa. Sere be gana ken sarti soxi anando gouvernement ɲa naxa. Kiyani dina ke. Tolongon taxu ye ken kunduwa. Memu kellinu kunduwa. Xananti hakkile nga kebe kamma xorna me ɲi ma fini nga sagene moxo fana key. Kenne erreur ɲa axini. Kenne erreur xoro xoro xoro. Ke kofo be wogori kona xada sasa gene gambana ko kebe kofo nga. Man xangi nga da baten. A sebeti, a timme, a tonte. Ke ɲande sigi, o ga digame njoppana o da Allah ayen xara xadan. Allah do ko annabi ɲimmende ma idana ko. Ati اليوم يئس الذين كفروا من دينكم. Lenki soron jikken kuti gella xa dina nanti dina ke, i ga ɲamulla dina ke na maxa bange, c'est trop tard. I yimere nanti dina bange. O na ke miya misali lono ke kofo xa kama. Soro be ni geme ɲamulla ke gambana ko nan bange, gambana ko bange. Soro be ni geme ɲamulla gambana ko nan tonte, a tonte, a sebeti. Mina famu hakkilun no ko gambana ko feti dina, dina soro ga wutu soro ga tokuno. Gambana ko na a susu xalle ɲayi. Jammu xalle fe, jammu xalle geni. Mana jammu xalle fe, jammu xalle geni. Awreni, jammu ni duran xalle fe, o ga tini kuɲan xarone. Jammu ni xa duran ni kunta xarone. No, tongo ɲani. Be suga da nga tongo mulla. An ga ni sartini ku mugu ta serenta, hara ɲimme yimme tirni na ɲimme ro na direct. Pourquoi hakunga ke ɲana jammu duran xalle? Ma haga ɲana soro wa duran xalle ni? Tongo lege mbola xumbana non. Awa ke digame dagana, anan Qur'ana labe, ke ko fonta xilen do falle. Fana moxo ke an taxa ɲana. Kenan Qur'an de. Fana moxo lan taxa ɲana, lan taxa sebetini. Donc sasa wona meɲi, serti kurumbo na wuti. Dango lagaro no na kanga moxo be. Wala ga kisini me toɲongunde nga moxo be. Wala ga breni moxo be. Jamu kamma, xeeri kamma, be sugadu kun sartini anni tanga. Ngeti simma kiyani kisiye ngollen. Xa soro be ni gana bange tuwana, buru tuwana, maɲanto, i ganta wuro do kiye bakame. I ga soro maxa tuwano, i ga lanta fini nqurandini, gi fatan pansini, i ga talla ɲaxame lon soro maxa, puisque o xarambeli nanga be yogoni xani diga mullaga. Xa maxa kun sarandambu tarinka. Xa fete kun sarandambu tarinka. Fini yan tala kulli hali axini. Soninkara o do ko o da xorandi. Golle a kulli ɲamanten bayi kiya. I na kiraga i na famu, a nan toxi kilun noxonga. I maxa fi ke famu famundu kiti bire. I gere famu famundu kiti bire ɲille do falle. I na famu famundu kiti serenga. O na kata kisine, o na kata telle jamu kamma, xeeri kamma. Axini xana yampo maxa, inshallah. Allah do kuya wori joxo lenki. Gelle 6 octobre ke Allah gadi wori joxo ya. O da ko fon su kuɲe, o da axinin su kuɲe. Fa naqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.